Inséndiu ne'e akontese iha segunda kalan, mais ou menus tuku 7 liu oras Timor-Leste. Ho nune'e ekipa bombeirus to'o kedas iha fatin akontesimentu hodi hamate ahi. Liu 15 minutos hanesan ne'e, ami to'o iha fatin ne'e, ahi mós lakan boot ona ba kareta ne'ebé mak ahi han ne'e, ahi lakan boot ona. Ne'ebé ami uza ami-nia ekipamentu ne'ebé mak ami iha, iha ami-nia kareta, ami hodi kombate inséndiu ne'ebé mak. Tuir informasaun ne'ebé mak ami rona iha terrenu katak ahi han ne'e mai husi bateria ninian. Kemadu fiu ne'ebé maka sirkuitu iha bateria, iha laran, iha bateria, hodi provoka ahi iha kareta ninian. Kareta marka Honda Jazz ho sapa matríkula 24870 Timor-Leste, ahi han tanba kauza husi sirkuitu bateria kareta nian. Maski iha kareta laran ne'e iha ema na'in-rua, kompostu kondutór no pasajeiru ida, maibé la iha ema ruma mak kanek wainhira akontese inséndiu ne'e. Hafoin hamate tiha ahi, ekipa bombeirus dada sai kedas kareta husi fatin akontesimentu. Ekipa kobertura GMN.